Horas madihita saluhutna. Shalom. Parhalado HKBP Jalan Lurah Cimahi. Pasahaton tusude ruas dohot tamu namar minggu di Tikyon. Horas jala selamat beribadah madihita. Tepuji matuhata. Marede mahita siap buku Ede nomor tolu ayat sada saharodi ayat tolu. Mar hite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anak-anak Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni todi perbadia,
na tumapalangit doho tanoon. Amen. Ali Jehovah, hu haholongi do hajongjongan ni bagasmu, dohot hasonggopan ni hamauliaonmu. Haleluya. Martangiang mahita. Ali Tuhan debata amanami na di Banua Gijang, di papatarhodo diri marhite-hite hatami, naung dohot dohami di halomohon roham marhite sian panesami di dosa nami, atong papatar madirim turohanami, asa hutadahami ho, jala asa hutangikon hami suara ni anakmu, jala asa hujalo hami todi perbadia, marhite-hite anak haholongan ni roham. Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tabuji Tuhata marhite ede nomor 72 ayat sada. Tangingon hamuma patik ni debata, ima patik parjulo saharo di patik paupaton. Patik parjulo. Audo Jehovah debatam, ninna debatata, dang jadi marakup au bahenonmu debatam. Patik paduahon, dang jadi ganonmu, jalan dang jadi sumanonmu. Manang aha na di Banua Gijang, dohot na di Banua tongaon, rodi na di bagasan aik na ditoru di tano, yanggo tunggabe si sobaon, manang si uluan, patik patuluhon. Dang jadi dohonon guar di debata, yanggo soture dalanna, ayuhona humna dosokot, akan namarsine yang di guarna, patik paupaton. Ingot hamuma pabadiahon ari minggui, di naunom ari maulahamu nasa siulonmu, alai anggo ari papituhoni, ari paradanan ni Jehovah debatam dui, dang jadi homangula anggo dina sadari manang anakmu pe, manang borum, manang naposom lahi-lahi, manang naposom boru-boru, rodi pinahanmu, rodi isini hutani halak pe, namangibati hutam. Ay di nanom ari do di topa debata, langit dohot tano, dohot laut, dohot nasa isina, dungi maradian do ibana di ari papituhoni, di bahenido, ubahen na di pasu-pasu debata Jehovah, ari paredian nai jala di parbadiai, ima sahatna atau martangiang mahita rap mangidogogo mangulahon hobar tu adik nai. Ale Tuhan debata, sai pargogoy mahami, mangulahon na hobar tu patik mi. Amin. Tapuji Tuhata marhite bukwede nomor 224 ayat 2 dohot ayat 8. Urang aki
dosata martangiang mahita. Ali Tuhan debata amanami parguguna sohatu dosan. Para sirohami dahami na dangolon. Narodo hami tujulom manopoti dosa nami na godangi. Di bagasan hajahato dahami tubuh. Joladang adong haporsyaon di bagasan roha nami hian. Salut dohami manipil sianak kadalammu. Macegodang do pangalasyon nami di patikmu. Alai, ingot mahami alai Tuhan. Ala ni dengan nibasam dohot asini roham. Saya unang paingot-ingot akadusa ni haposon nami dohot pangalasyon nami. Saya ingot mahami hobartu asini roham dohot dengan nibasam. Ala ni guarmu. Ale Tuhan Yesus. Marpamuati maroham di dosa nami nagodangi. Amen baga-baga ni debata taringot tu hasesan ni dosa. Sonod do pakkaholong ni debata di Portibion. Pola do anak na nasa sade di lehon. Asa unang mago ganup na porsea di ibana. Asa hanguluan na sa leleng ni leleng na di ibana. Ha sangapon ma di debata na di gijang. Amen. Maret de mahita, marhite bukede nomor 652 ayat sada. Turpuk epistel di hari Minggon, iman tersurat di buku Parjamita 4 ayat sia sahat rodi ayat 12. Tajahama marsika sorin. Tagonat tahe mardongan iba sian na pujung, alamu badenggan na molorap marsaulihon parbue ni na niula nabi. Songoni molorap modum dua halak, masyangoran manasida. Alai, beha malasna anggo dihalak na pujung. Ima sahatna, martua do akan natumangihon hata ni debata, jalan nau piopsa. Amin. Mari de mahita, marhite buku de nomor 780 ayat sada dohot ayat 4. Rap
na hinatidakon ni dongata sa kaporsiyaon di sadok portibion, rap mahitamadok. Au porsia di debata Jahoba, ido ama pargogo na so hatudusan na tumapalangi dohotano. Au porsia di Jesus Kristus, anak di debata Jahoba na sasadai, ima na tinubuhon ni si Maria, na gabagabia siya tod di porbadia, adorang so habubuhan, ido tuhata na tumaon na bernit, di panghuman ni Silatus, na mate tarpajal lo iba na dihaw pinarsilang, na tuat tuban na torong dungitanom, na mula mangulo di ari patuluhon, na manaik tu surgo, lahundu tu siyamu ni debata Jahoba, amanay pargogo na so hatudosani, disima ibana pay mamulak sogo tutanoon, manguhumi halak na mangulo dohot na mate. Au porsia ditoddi porbadia, jaladong sadahuria na badia, huria hato panala Kristen akka na badia, dohot di hasesani dosa, dohot di hatai na madok, mula mangulu dosok daging halak nong mate, dohot di hanguluan na sorasuda. Amin. Tabigi matiting di huriata. Tikting nama ragam di hari Minggu tanggal 26 Januari 2025. Guardi Mingguta sadarion ima Minggu patoluhon dung hapapatar. Topik ni Minggu, hibul dagingi alai torop ruasna. Koordinasi perhalado pada di hari Selasa 1 hari Rabu 20 Januari 2025. Koordinasi pelayanan di Padomu tu pembinaan perhalado. Opat amplop sending di bagasan Mingguta sadarion patupot tado papungu amplop sending ima dalata manupahi ulaon sending ni huriata tapasaha mai ditiki na papungu pelayan paduahon hita tujolo laos tabahe ma diinganan naung pinarade ni huria na palimahon pertanyaan bona tahun na parjolo bona tahun huria dari Rabu 5 Februari 2025 patupot tama pertanyaan bona tahun huria laos di Padomu matu nama muhai sude ulaun kategorial dot persermonan perhalado guru sekolah minggu suang songoni nang pertanyaan wek manang sermon wek patupot tama ulauni di gereja masuk pukul 10.00 WIB laos pinagi do ma sude punguan kor asamar kor di acarai na paduahon bona tahun distrik hombar tu surat naung masuk tu huria di Patupa Huriata HKP distrik 10 Walu Jabarteng di Edo pertanyaan bona tahun HUT launching tahun transformasi HKBP ima di hari Senin tanggal 3 Februari 2025 pukul 00.00 WIB 1 nasipul inganan di HKP Subang Jalan Gelanggang Olahraga nomor 5 Subang naman dohoti na parjolo Pandita Resort na padua sudi parhobas nagok tinggi na patoluhon keluarga ni parhobas nagok tiki na papaton sahalak ma sian utusan parhalado na palimahon sahalak ma utusan sian ama na panopon sahalak ma utusan sian ina na papituon sahalak utusan sian napo sobulung asaria mahita mandohoti ulauni na panopon jadwal pelayanan kategorial domutu hasil ni rapat huria patupau ma pertanyaan manang PHD di ganup kategorial onma jadwalna. Sermon guru sekolah minggu hari Sabtu pukul 10.00 WIB, inagrasia hari Jumat pukul 10.00 WIB, ina Gloria hari Kamis pukul 16.00 WIB, ina Deborah hari Senin pukul 10.00 WIB, ina Hanna hari Rabu pukul 10.00 WIB. Gabungan perempuan setiap hari Jumat sehari sebulan pukul 10.00 WIB. Lansia di hari Jumat pukul 10.00 WIB. Remaja hari Sabtu pukul 10.00 WIB. Naposo di hari Sabtu pukul 10.00 WIB. Ama Joshua hari Sabtu pukul 10.00 WIB. Ama Eksaudi hari Jumat pukul 10.00 WIB.
Tikting mar hobas, tikting mar bagas, tikting na paduahon. Naing manjalo pasu-pasu pardongas sarepeoma, Sresti Sarjon Aprilia Situmorang, anak ni halak amata Joni SS Situmorang, tubuh ni natai saurma boru limbong maringanan di asrama Pusdika Padalarang masuk onom, Uria KP Cimai Jalan Lurah Resort Cimai Distrik Saplualu Jabar Tengdie, dohot orwana Tio Eva Froditus boru Sibuya, boru ni halak amata Mialden Sibuya, tubuh ni inatai Jumaro boru Hutapea, nama ringanan di Jalan Kresek Jati Sampurna Bekasi, Uria HKP Jatiasi, Resort Jatiasi, Distrik Saplusia Bekasi. Pamasu-masuni di Patupa di hari Sabtu, sada Februari 2025, masuk pukul 8:30 WIB. Namayu mamangapuli, naparjolo, di Patupa huriat tado pangapulio tupo paranin nati ninggalon ni halak inata nyonya si matupang borugultom opu kembar nahinan. Inganan di Jalan Kebuncau nomor 05 Cimahi. Patupaut tama ulauni duk sipul par mingguan arianon. Binagi noma haradeon ni sude ruas ni urian nang paralado mandohoti ulauni luwomi ma ruas nadong di wek tolu. Napadua uma di Patupa huriat tado pangapulion tu keluarga nati ninggalon ni amata Panjaitan inangi borstopul maringanan di Kampung Kihapit Barat Jalan Pendidikan 2 RT Sia RW Sia masuk Walu Cimahi. Patupa utama ulauni duk sipul permingguan arianon. Pinagindo ma haradeon ni sude ruas ni urian nang parhalado mandohoti ulauni lubomi ma ruas na adong di wek Walu. Pasiahon pembinaan parhalado. Dalallaho mangarata-rata itohonan dohot ulaun niya ka parhalado. Di Patupa huriat tado pembinaan. Ima hari Selasa 1 hari Rabu tanggal 20 tanggal 20 Januari 2025. Maringanan di Desa Wisata Saung Ciburial, Sukalaksana Garut. Topikna poda tohonan situa, homilitik, liturgi HKBP, penguatan sentralisasi tahun reformasi HKB 2025, pembina Preses HKB Distrik Sapulalu Jabar Tengdie, Sekretaris Jenderal HKB 2012 1/2016, Pendeta HKB Resort Cimahi, Tatangyakom Mardalan do dengan ulani tahu hasangapon di Yesus Kristus Raja ni Huriai. Pasapuluhon pajaehon manang pemekaran wek, hombartu haputusan ni rapot huria, pajayot tama wek 5, wek 4, wek 5, wek 7, dohot wek 8. Songonom ma parsagina. Wek 4, sian jalan pesantren dan jalan Cigugur ke arah barat. Situa wekna situa ente pardede. Wek 10 sada, jalan pesantren, jalan Cigugur ke arah timur. Situana situa Jen Panjaitan. Wek 5, jalan Sangkuriang ke bawah. Situana inang Bibelka Borus Yagian. Wek 10, jalan Sangkuriang ke atas. Situana situa Jeha Utagaol. Wek 7, lokasina di Cilame Indah, Cilame Permai, satu Jalan Raya Batu Jajar. Situana situa Pesilitonga, situa Jesiman Juntak, dot situa RF Sirait. Wek 12, lokasina Bukit Permata, Komplek Permata Cimahi, Taman Bunga, Geraha Bukit Raya. Situana situa MTA Sirait, dot situa OJ Storus. Wek 8, Jalan Kerkop sebelah kanan 1 Perum Pemda, situana amang situa HMT Tambunan. Wek 10 tolu, Jalan Kerkop sebelah kiri 1 Marga Asih, situana situa Haye Panjaitan. 10 sada pembentukan panitia pesta pembangunan dan peresmian gedung sarana prasarana. Pembartu naung diputuson di rapot huria, laos di pada musema di Parhalado, saud maulaut ta pesta pembangunan laos peresmian ni gedung sarana prasarana ni huriaton na tulu lantai di huriat daun. Di Patuma Bai di bulan Juni 2025 alani watak kami matolu halaksian ganuk wek na 10 tolu wek nang di Mekarhonon lao mandohoti rapot pembentukan panitia pestai
ima di hari Jumat tanggal 31 Januari 2025 pukul 10.00 WIB maringanan di gedung sekolah minggu. Pinagino madot gomos asa Roma hita kanong diundang suang songoni sude parhala duni huria siala haradotai upasat hami godang mau liate. Na 10 tahun pembangunan rumah dinas Bibelfro mamereng hinarikot ni jabu dinas di Pargodungan asa adong inganan ni halak inata Bibelfro en Boru Sinaga nunga dihatai jala ditotopon di parhalado asa dipature manang dibangun ma jabui alani nunga beadong gombar ni jabui songon naung tabereng nakin di layar laos ulau ni dipasaha do tu MPA ni huriata lau patulusoni tatangyak ma jala taurupi ma sitam ni natar baik kita asa hatop tulus ulaun pembangunan ni. Songoni matikting na masa do nanang si pamasaon di bagasan sa minggon Tuhan ma nama masumasuita horas ma. Nuaeng tapasahat ma peliat tatutuhan uhut mahita marede sian bukwede nomor 656 mamuka sian ayasada rodi udutna. Martangnya kita. Hupuji hupasang pami guarmu Tuhan. Di pandarihon munang di pandonganion musaha di bagasan tikion. Tarlu mobi di pataruho hami tu bagas jorongmon. Di nama muji pasangapon guarmu jalam haduk muliate.
nang nuai satoki kami hupara dihami roha nang pikiran nami asa ingananmu ijala pakuling ihami ganup marsada-sada atong ton diparbadiai meno pangasok kami di nama nangihon hatam di bagasan Yesus Kristus martangia kami tadupanmu. Amin. Horas badihita saluhuna salom hatani debata dihita di bagasan mingguta sadarion ima minggu patuluhon dung Epipanias manang hapapatar imana tersurat di buku apostel Paulus madapoton huria korin na parjolo ima di bidu 12 ayat 12 sahatu ayat 20 songoron madidok disihatana tapayutihu ma di rohata sada korin 12 ayat 12 sahatu ayat 20 upamana hibul do dagingi ale torop do anggo ruasna jala ruas na toropi majadi hod daging na sasadai songoni do Kristus aitod di na sasadai do dipadidihon tuhita saluhutna gabi sada daging nang Yahudi nang gurik nang hatoban nang anak mata jala tu saluhut hita dipainupon tondi nasasadai ay daging ipe dang nasada ruasna tung torop do tung surah ni napat dibahin naso tangan au dang masuk daging au tung naso masuk daging mai alani jala au surah ni napinggoli ala so mata au dang masuk daging au tung naso masuk daging mai alani aut mata madok sadok dagingi di dia ma parbinigian aut pinggol sadok dagingi di dia ma parniangguan alai dia turhon de batadoi ingana ni ganu peruas ni dagingi marguru tulomoni rohana alai saut suras saruas sisude behama dagingi alai nang petorop akaruasi sadado dagingi imasahana dihita nahinahulongan di bagasan guarni Tuhata Yesus Kristus di sadatiki marsual ma piga-piga ruas ni pamatang ni jolmai ima bohi manang pardopahan manang wajah dungi tangan dungi pat manang kaki dohot siubeon manang butuha nian dimulanai masai dinggando nasida naopati dakia marsoal jala dakia marsalisi dakia marbada dangadong dinasida marsilate-latean hidup rukun akurdo nasida naopati rupani alai di sadatik yang manginang gabe tubuh ma persoalan dinasida alani masing-masing saling menonjolkan dirinya menganggap dirinya paling penting jala rumikot sian donganna audona rumikot ni nasada audona paling perlu dibutuhkan ni nasada nai tu donganna audona umarga mulodang alani au dang boy sudah mardalan denggan dina rupani persis do songon so malita begia manginang di Natal ima marhite ragam manang liturgi profesi tabege hiado tahiyate di tonga-tonga ni liturgi manang pajojorhon profesi masing-masing saling menonjolkan dirinya sendiri tanpa aku kalian tidak bisa apa-apa kalian tidak berguna ido didok di liturgi profesi songoni dotong di naopak nakani ruas ni pamatangi pat parjolo madok asa di boto hamuna di napat audo na rumikot akulah yang paling penting ni naibana molo suadong au dang boy hamu manang piga manang tudia hamu mangalakka dang boy hamu menuju akan anay si boto muna dang boy hamu mangaluli hepeng lau keperluan muna dina barhite kesombongan keangkuhan ni sadapat dung dibege pati madok songoni
makuling mamuseng, marhite tangan. Dido ibana ma, dangulu talu ibana, tupati. Dido ibana, pat pasoma hatatami. Audo na rumikot, bolo suado ngau, dang marlapatan hamu sudena. Memang tohudo memang, molo suadong pat, dang boy hamu malang tudia, dang boy hamu mangalaka, dang boy hamu mardalan. Alay dang apalay na rumikot. Justru molo so karejo tangan, olo gabi susah hamu na sudena. Alana tangan hodo na sangat berfungsi di sude aka ulaon nang karejo. Karejo di dapur, karejo manangahape, rikot do tanganon. Mga luluy ngolu-ngolu be, iko rikot do tanganon, iko nadong do. Jadi au do na rumikot, au do na marga, ninna tanganima tu pati. Mambegi hatane songoni, pitor dibereng ma tangani marhite bohi. Unang pajago-jago ko tangan ninna. Audo na paling rumikot bohyon. Di botohodo, di bohyodo sudina akan narikot si pareon mata pamangan ya. Sudinai paling rumikot. Jadi boto hamudo ada di wajah ketampanan bedo halak tertarik. Allah dikagumi halak. Memang tohodo ya deh, apalagi akaina manuhor akabadak na paling arga asal mah bagak bohyon. Laho tu gereja manang laho Natal iko marsalon do bohyon. Dak kiapat di salon, manang tangan di salon. Manuhor skincare sekian ratus asa bagak sudena pardopahan manang wajahon. Allah ni molo mga bagak berharga mai. Dijulo niya kat na torop. Ito ridokod do. Sedia do harga ni badak mi. Songon nampantap do. Di dia do parsalon mo. Songon nabaga do parsalon mi. Ito ka? Iya. Allah ni do na paling penting. Yang sangat dibutuhkan. Dina bohyom. Molo dang hadong pamangan songon dia ho. Makatay. Molo dang hadong si parion. Buhado ho mabigay hata ni. Dongan manang hata ni debata. Molo dang hadong si malolong, buhado ho marnida ulawmu. Nina. Jadi, do na paling jago. Di sadok ruas ni pamatangi. Nina. Dungi dibege na sadanay ma. Ima si ubeon manang butuha. Dang adong lapatan ni Molo dang adong butuha. Molo male hamuna, dang boy hamuna mangula-ulaw. Gale hamuna. Alani audo nam paling rumikot di sudida aka ulaon munay nina. Dengan kata-kata yang sombong. Molo dang mangak kamuna, sudido hamuna marmatean, tewas nina. Gabejuk ma natuluon. Bah, songon na gijakia roham. Hola namanga do karejum, namalas doho nina. Hola namangan silawmu. Dang songok kamyon loja mardalan. Dang songok kamyon loja tangan mangula-ulaon. Dang songok kamyon bohyon. Loja lama mereng si berengon. Mambege aka si begeon. Nang songoni makatahon aka nanay si hatahon nina. Pasomay nina. Dasar perut tidak berguna. Nina nasida. Natului mah tubuh tuhai. Jala sugu marohana sida. Mamuka ala disugu ni rohana sida. Tangan nakani, bohi nakani, nang pat nakani, ala nijuk ni rohana sida. Gabe malas mana sida laho mangan. Luk may si asamate butuhay. Sadok luk maritaon. Unang pola pamangan ni mangalang siya langon. Asatong unang holan namangan karijuna. Toho man yan. Alang disugo ni rohani nasida na tului. Tuluari manasida. Dang mangan. Aha mana terjadi. Margoroki mabutuhana. Ito ka? Alang dunga kosong rupani. Si panganon dang hadong bedikilola dibutuhay. Dung leo siyang tuluari. Mangay ma butuhaon.
Di boto hamuna do dang holan butuhan namangai. Ale dohok do pat. Ale dohok do tong bohi. Ale dohok do tong tangan. Ay mula somangan hitir-hitir mamardelen. Ala somangan hitir-hitir ma tanganon mangula-ulaon. Ala somangan dang di pareso biya kasi panganon gabe murhing ma bohion. Cemberut na bagakyan na tampan hiyan gabe cemberut ma. Dang adong be penampilan na sangat-sangat semangat. Jala tidak berdaya sama sekali. Mernidai sadar ma akka natuluy na kani. Pat, tangan, dohot bohi. Tidak nasida ma. Dang boy HP hita mangulu tanpa si butuha dongatay. Dang boy HP ninna. Bolo somangan tong do hitir-hitir. Tong do damboy mangula-ulaon. Alani olo mahita mardame dohot si butuhay. Asa boy kerjasama satu dengan yang lain. Alani mardame mah naopati. Rab bekerja sama. Mangan butuhay isi dengan makanan. Boy mamangula mardalan pati. Boy mamangula tanganon. Jala bohi ipe dang cemberut be dang galebe. Ya kembali ceria alani namangula ulaun nabe. Atik pe marasing pungsina. Sada mah nasida akhirna mardame mah atik pe marasing-asing ulaun manang tugas nabi. Sada carita na mardongan ipola do yang manginang naneng dohono tuhita gobaran ni ilustrasi manang cerita nakani jok-jok do masa di pardalanan ni ngoluta. Songon opat ruas pamatang nakani. Buasa ala diripu boy iba na mangulu tanpa dongan. Dungi jot-jot ma dang disadari akaparasingani perbedaan. Jaladang disadari masing-masing bahwa memang adong do halubion, adong do hahurangan dihita ganup marsada-sada. Saling kerjasama. Yo kan? Mula dong pe halubiota unang gabi dihagijakoni. Molo adong pe kelemahan dihita rapman melengkapi satu dengan yang lain. Unang atong ala adong talenta di ibana gabi gijang rohana lomo-lomo na lahumanihai dongan na. Unang atong naswadong dihadihana dang adong talentana gabi lomo-lomo na ibana madok ido ala nao to ido aw. Ido kan? Gijang ni roha doi molo tado kosongoni. Dang ulo diajari. Ai halak batak bakul do diajari. Ido kan? Molo diajari detong do. Ido ala nama loi ho. Kosongoni ido. Inna. Maol mengakui kekurangan dihita ganup. Bahwa memang ada kelemahan dihita ganup marsada-sada. Semua pasti ada. La ICPI adong do kekurangan ni dongan. Adong do kelebihan ni dongan. Saling melengkapi. Walaupun ada perbedaan satu dengan yang lain. Di parasinganima, di perbedaan ima hita saling melengkapi. Diakah halubion, doho diakah hahurangat tabi. Baru ma tertuju ma ima marhite hadameon songon ilustrasi lakani. Los ido na dilurusson Apostel Paulus di Huria Korinti hati-hai. Ala adong dinasida mangarajumi dirina bahwa memang ada pengelompokan yang merasa dirinya paling hebat. Mulut baca non di bidusadei adong do pengelompokan. Adong ma kelompok Paulus, adong ma kelompok Apolos, adong ma kelompok Kepas, adong ma kelompok sisian di Kristus. Saling menonjolkan dirinya. Alahami kelompok Kristus hamin mang hebat, hami manon tu banua gijangi. Alahami horong ni kelompok sisian di Paulus, hami manang sitong, dietong, hatah nabi dona sitong. Saling menonjolkan. Jaladang holani, saling memburukkan kelompok nasada, doh nasada nai. Sehingga mau nang adong
Hurian adong di HKBP Jalan Lurau nasi songono. Molotung pedong perbedaan, molotung pedong kelompok kor nasing senasing nai, unang saling menjelekkan satu dengan yang lain. Ayadong do pocakor aledang di soni di gereja nasing do. Pocakori alanyaha, parwarwahon kor nasada dohot nasadanari. Banyak godang terbentuk sadakur alani binahen ni haci ni roha. Dibentuk mamusengan, tabain, lobi sia ni tabain museng. Asa dibereng halaki hita dong jago. Ai namar koron pe lau mamuji di sido tahe. Dang mamuji kori, mamuji sido tahe. Ai mamuji Tuhan itu. Itu kan? Ai sada pamatang do hita. Parhitian na dilong debatado hita. Lau majami tahun hatana. Molo tungpe dipake Tuhan ni talenta di hita. Unang magabe adong di hita. Kijang ni roha. So ngani na masa di tengah-tengah ni Huria Korin. Perpecahan terjadi di tengah-tengah ni Huriai di garejai. Nang pesada nasida marede, nang pesada nasida memuji Tuhan alai di praktik kehidupan sehari-hari. Terjadi perselisihan di tengah-tengah ni Huriai. Perbedaan terjadi pengelompokan. Dengan do pe kelompokon, bola kelompok nabui mabahin teladan undang parwarwahon roi batusan di parwarwa romuseng tusan di parwarwa gebiaha mahirna pocama Huriai idu na masa di tengah-tengah ni turpukta di bagasan tikion di naopati saling menonjolkan kelebihannya jala paburuk-burukon ya kadongannya unang masa nasi sunguni tabodo nian edekor natabege ale unang holah natabo kori ya sada jala songuna di surgo hitam mambege kori HP kenyataan amol masuk ki batu bagas ni parpunguani terjadi perselisihan suara sada suara dua dang marsyatuan suara sada dang marsyatuan itu kan banyak seperti itu iya saling menjelekkan unang manian marsuare rohia suara napirs unang mamasuk itu punguan ni kudang masa nasi sunguni masuk ki batu sada punguan terjadi nasi sunguni seragam do nasida pakaian nape seragam model nape seragam bentuk payek nape seragam alai molo laguna manang rohana na dipungani dang seragam meragam sada tutoruan sada tu gijang dang masa ni kosongoni ikon tarida do memang jamita na manguru di tengah-tengah ni Huriai di tengah-tengah ni punguani ikon adong manian hasadao ni roha nang pemaragam-ragam latar belakang ta nang pemaragam-ragam margata nang pemaragam-ragam talenta nang pemaragam-ragam akaulaw ta ale di bagasan keperbedaan para singani ikon adong manian hasadao di bagasan di tengah-tengah ni punguani nang di Huriai jangan terjadi parbulat-bulatan ay marsuang do pamujiota huriata nasi songoni iku sedemanian Huriai doho parhaladui rapon dohot Huriana itu kan songone detanakani idoi parhaha marangkion do hita saluhutna molotupi adong halubion itu adalah talenta unang dihagijakoni alelam seret mahita lam marsiajar saling melengkapi marsijakonan dia kahahurangan dohot halubion di dongata satu dengan yang lain unang adong merasa paling hebat unang adong merasa paling super walang super mido na tabu alang ngamolong nga super rohatta jala tabereng dongata di toru dang adong bihasa daon disi haru Jesus sadiri pirotu portibion olo di bana marturut ni roha gabe jelma puasa jelmai manguli di bagasan gijang ni roha itu kan iya debata marhite Yesus Kristus nungga marsi jalangan gabe jelma songok kita bi ibana marturut ni roha dang apala disandang ibana ketuhananna ala Tuhan ausin banu gijang duau dangi ale puasa jelmai dahulu lahu marturut ni roha selalap holan gijang ni roha di pangasahon keras dahulu di bagasan haladaun ayah dong tu sasa halak ya dang lo rohana mardame pungwani
Dang holo mardami huriai sehola nama Roy bana tu si hola nama guturi. Roy bana tu si hola na parsalisian. Roy bedok ma tunasi. Mahua Roy tu huriaoni. Mahua Roy tu parpunguani. Hola na berbeda du karijoni. Di sape songoni doi. Una sape songoni guarta. Ale kolomo marohani sasahalak manang piga-piga punguan di harorota. Ay lomoro haku mororo itu punguata. Mahua tabuhian labok hatana. Lomohia roh aku naik maturus si bana roh tu parpunguata deh. Kerinduan selalu ada. Ala ibana dang dihagi jakon ibana. Nadong didirina nang hadirion nang pemamora ibana. Nang piadong sudena di bana sikok di bana. Ya. Alani di bagasan tikion naik ma tajak kon sudena hahurangan dohot halupian di dongata. Asanian di padau akka parbadaan dohot perpecahan perselisihan. Aihita penunga di pasada Tuhani. Dang hadong dia ibarni di hita. Alang jago ibana godang maasini rohani Tuhani. Dile Tuhani tu ibana. Daw. Sarupa sudena. Namora, napogos, na sumardiha-diha, narwa, manang nabagapi. Sarupa duhita diadopan ni Tuhani. Rap na tinubus. Rap pamatang ni Kristus dohita. Molo mangay na sada. Iko doho do sudena mangay. Ito ka? Molo marsait. Molo berduka cita. Marhabo ni roh harwastai. Manang dongata. Iko doho dohita. Makilala songon na nirasahon ni dongatai. Apostol Paulus juga madok perbedaan itu ya kuibana do memang. Perbedaan itu pasti ada. Alai bohama di bagasan perbedaan para singani unang maalani para singani dang hot hita di bagasan Tuhani. Nangpe sesuatu latar belakang di hita berbeda-beda. Di hita napungu di bagasan guarni Tuhata Yesus Kristus keberagaman ruas dihuriai petakui berbagai perbedaan-perbedaan. Adong na pekerjaan na nasi songono, adong na sebagai nasi songono berbeda-beda dutong sudena. Ya, jala diakui Apostol Paulus doi bahwa memang perbedaan itu ada. Alai di bagasan keperbedaan para singani sudena naing manyan songon ragam ni pamatang ni jolmai alai sada manyan sada pamatang songoni dotong dihita di huria songoni dotong dihita di tonga-tonga di keluarga unang na merasa alau kepala rumah tangga lomok-lomok kumah alau kepala rumah tangga dang buy mardalan rumah tangga denggan ala au ibu rumah tangga dang buy mardalan sega sudena tahu saling melengkapi satu dengan yang lain. Ai sadado hita di bagasan daging ni Kristus. Ai sadado hita nangpe berbagai macam perbedaan-perbedaan. Alai di bagasan hasadao do hita. Ido na di dok. Muhama sada hita. Unang asing di son, asing di luar. Urang do songoni. Asing hatana di tonga-tonga ni ruas, asing hatana di luaran. Ido ka? Asing hatana di tonga-tonga ni parpunguan, asing musi hatana di sah, kan hidup kan? Iya. Molosian sonona memang dari dulu memang semua kita berbeda. Acugari molos sarupa sudi bohita, molak kaina sarupa sudi bohina. Jangan-jangan nakama pebingung do mangalului natana. Dia do natakwin na kan? Kebalikan na to, molos sarupa sudina bohini amatta di son na di son. Gabi bingung doa kay nata, di dia doa mataku. Jangan-jangan salah memilih hita. Juga haruna kembar piadong do perbedaan. So ngona sekolah minggu nak kani tiki mengajar sekolah minggu kembar do nasida. Ada do perbedaan. Ya, perbedaan itu sangat indah nina. Juga? Iya. Buhado puji tabayak ko nina. Mono sarupa sudi buhini amata na iso. Buhi doa memamili di dia matamuna. Nang songoni kebalikan nak kaama. Mulu sarupa sudah inat tahun buhina perawakan na sudah langsing dang hadong na mok dadong na kurus bui do hamu na mamili takama di dia do inata iya memang mulai dari sananya mulai dari sonona kita diciptakan berbeda-beda
berbeda-beda, perempuan dan laki-laki. Ada yang hitam, ya, adong na lumlum hinna, adong na botar, adong na kurus, adong na mokbok, gitu kan? Berbeda-beda, berbeda-beda sudena, serupa tapi tidak sama. Serupa dalam arti bolo perempuan ni bana perempuan, horong ni perempuan, molo horong ni ama ibana, horong ni ama. Jala, ya, marhite aka perbedaan ini nagabi do honot tadi si, ya, buido mulai sen penciptaan di mulai sen najulu perbedaan ini perempuan doh laki-laki si pana pe berbeda-beda doon. Gitu kan? Bolo laki-laki terkenal dengan keegoisan. Bolo laki-laki terkenal dengan bertindak atas perintah. Bolo perempuan dengan perasaan. Gitu kan? Itu bahin mula dong arsa ni roha ku perjulu do perempuan ni pitorlo ro iluna. Bolo bawa bolo dong situasi duka cita molo ro iluna terido kodo. Na cemen mayate. Gitu kan? Murahiat tangis. Nah. Sera burua, ina kan? Iya, ima. Dari segi jenis kelamin pe nggak berbeda-beda. Apalagi mah sada keluarga berbeda-beda. Bolo aka mata pe aka ulaonna, ya, bolo disuruh tu pasar alani hola pikiran do dipakai bana perintah otak. Mulai bana suruh belanja mata itu belanja. Bolo 2 hari pe ditawari bana. Sedia oh hina atau mah bain mah. Ya kan, tanpa pikir panjang. Coba malah perempuan laut tu pasar, sudah dihaliangi pasari. Alani 500, buido sudah dihaliangi pasari. Itu kan, ayar gamai, ina kan. Oh, lebih dari 500. Nah, iya, songonido. Itu nadido na perbedaan. Apalagi hita sama hita manginang, na pungu di son. Ya, naik manian perbedaan itu membuat indah di tengah-tengah nih, akapar saurata. Nang berbeda pendapat ale satu tujuan, itu kan satu tujuan. Iko songono manian, iko songono manian, iko songono manian. Ale unang alani gak timbul perbedaan di tengah-tengah ni parsaurata siganupari. Alani yang manginang, ya, ada yang dohorota turpukta di bagasan tikion songon topi minggu hibul do dagingi alai toro pruasna. Sada do dagingi, sada do pamatangi. Alai masing-masing fungsinya itu berbeda-beda. Walaupun kita berbeda-beda, latar belakang berbeda, buhida berbeda, pekerjaan yang berbeda, marga yang berbeda. Ali ko tayo ma, sadado hita di pasada Tuhan hita di bagasan Kristus, ya, saling melengkapi. Naing mana di ihot marhite holong nasian Tuhan. Di ngotamu na do bukit di nomor 122 ayat sada tambah 4 di ada di si. Dabu nai parsauran nadenggan ada di si bukit de ida hina dengganin akan nasarohai parpambahenan na burju nang hatana be tutu marpambahenan na burju pambahenan na tudongan na boleh digotil ho tanganmu acik do alani unang gotil tangan di donganmu boleh dihaciti ho donganmu. Ya, dupun maroham, boleh dihaciti roham, marhite dongan. Nah, nido dari si burjuma, nang hatana pe tutu, matong namaol. Hatana tutu, unang nanido na disonasing, disanasing. Iko tutu man yan, uloy ba na makatidakon na tutui. Unang mabiar makatidakon na tutui. Ito ka? Pambahinan na, nang hatana pe tutu. Di parbaga di batado, tu na marsarohada. Pasu-pasu na godang, ima, roha nasional, itu kan songon hobar ni tikting tanakan warta jemaat, adong di si di bahen nomor 5 siai, dang nanido nani si bagaswi, ala bagas ni inang bibel pro borusinagai, iya ikon marga sinaga mamanupahi di si daong, ay bagas ni bibel pro HKBP Jalan Lurah dui. Dang pinote te napi geleleng ni Bedison Sadok bagas ni dinas ni rumah bibel produi molo burju do hita manupahi taringot tu nahobar tu huriana, ya, molo sedado hita di bagasan Tuhani, molo sedado hita nanihot ni holong nasian Tuhani hatop doi sae ale molo marsi pasopuot do atau le madang tugas nami
tugas ni halaki doi, tugas ni wekod doi, tugas ni parhalado doi. Dang tutu nanidok na naburju, nadinggani, parsauran nadinggani. Ya, ido nadidok na manginang marhite di masiyai. Asanian dang rumikot hola dihani. Ale tu generasi beriku nanon. Duhuta di ko kami anon panang sadiari huriaon, ya bagas ni bibel pro nasing musengan rotuson. Unang diri puro hata ada di sini kani lahu tempat tinggal ni bibel pro Bursinaga doi, berarti bagas na daw. Bagas ni rumah dinas HKBP Jalan Lurah doi. Alani asa hatopi dialusi manang hatopi terrealisasi ahdo na di Indonesia ida hida denggani akan sarohai saroha hita lahu manupahi molotumpe subuhi hita manupahi marhite aka materi na belga marhite tenaga ide yuk kan manupahi sudah hita ala sada daging do hita nanirahutan holong nasian Tuhani atau nga manginang di bagasan tikion aneng dohono tuhita rap mahita marsi pauliulian saling menghargai saling menghormati rap marsi tangyangam mahita mendoakan rikot marsi pauliulian rikot hita pasari sarian manang rikot hita memperhatikan satu dengan yang lain rap rikot hita marsi haholongan padau aka hosom padau aka late sudena asa terjalin sadani roha di tonga-tonga ni parsaurata di huria HKBP Jalan Lurah itu kan iya nirahutan holong nasian Tuhan hola tulu dunahot mulu disada kori 10 tulu ayat 10 tulu di dok pakirimon haporsiaon holong alia ada nom belga holong itu kan iya belga holong ay parsuma do hita mar haporsiaon mulu dang adong holong ay parsuma hita mar pakirimon anong do badua gijang anon mar sogot ale dang adong holong di hita sama hita dang adong lapatan ni yo kan ay parsuma do hita madog holong do rohaku Tuhan tiho hape di hosomi donganna dang hadong lapatan ni ale bolokon may pirus dinalahu manegai parsaurata bolo nunga rap hita marsi holongan berarti rabe radido hita marsi jakonan nunga di pasada Tuhani hita di bagasan sada daging ima pamatang ni Kristus jalatod di nasada ido marhite ton di parbadia nang di padidihon tu hita salutna atong molosongoni basa tapatupa ma pangalaho lau pauliulihon hita sama hita asa marsangap guar ni debata di tonga-tonga ni huriata keluarga nang parsaurata di hita sama hita amen martangya kita boleh ate male Tuhan lunga hutang yok kami hatami di bagasan tikion lunga macai uli Tuhan dipakulingi ho hami di hasadaw di tonga-tonga ni huriam di tonga-tonga ni parsoran nami nang di tonga-tonga ni keluarga nami asanian ihot mahami Tuhan marhite holong nasyak koi jala padaw masyak kami aka roha nalahu manigay aka parsoran nami ra marsijakonak kami ay sadado hami songon pamatang ni Kristus sadado hami Tuhan nang tinubusmu sadado hami le Tuhan di bagasak kodang mardia ibari molotumpe marasing be aka ulaw nami marasing be aka latar belakang nang marga nami ada di parasingani di perbedaani naing matujuan nami imahasadaw ni roha di bagasan ho Tuhan mulyate matuhan di pakulingi ho hami di bagasan tikion di minggu akhir Januaryon asanian marhite hupuk kami di awal Februari sada marohanami Tuhan rap hami mamuji pasangapon guarmu marhite aka suaran nami marhite aka pujian-pujian nami asa tarida may Tuhan dada holan namangit dehon ale tarida may Tuhan dihasa daun di parsauran nami jala gabe jamita na mangulu may Tuhan dia kahumaliang dia kaparsauran nang di tonga-tonga ni keluarga nami
Ajari kami Tuhan asa gabe parohon pasu-pasu. Dame nasyakoi Tuhan. Jalahu pareai kami. Marhite marsi pauliulian. Marhite rap marsi tangiangak kami. Marhite rap saling menghargai kami Tuhan. Itonga-tonga ni parsauran nami. Ido nanang dohonomu Tuhami di bagasan tikyon. Asa marhite akka parsalisiani hupolokok kami i. Akka namanegay parsauran nami hu palau kami i di bagasan parsauran nami. Tuhan di batama nami moliate ma. Nang pakyon nami may Tuhan. Jalatio pun nami mahatami. Nagabe ujahan itonga-tonga di pardalanan ni ngulu nami. Moliate ma Tuhan asini roham dope. Laho manguduti aka ulon nami di paloso kami. Saha di bagasan tikyon, di bagasan hahipason. Alania le Tuhan, tuari marsogot nilaw mamuka ulaw nami. Toktong maho le Tuhan nama jeluani. Toktong maho Tuhan mengajar-ajari manuturi rohan ang pikiran nami. Akan anay silaw na nami maho bartulomo ni roham. Molotung piadong ruas ni huriam. Natongon di bagasan na hurang hahipason. Di bagasna, di rumah sakit manang di dia pe Tuhan. Oh nagabe paddaw ni bolon di nasida. Nagabe mabuat sahit siyan pamatang na. Pasu-pasu, ubat na pinangan. Pasu-pasu ng sipanganon, si inumon. Parohon hahipason may di pamatang nasida. Dia karuas ni huriam, namarhabo ni roha, diari nasalpu. Toktong maapuli, toktong madongani, ajari. Asa marhite akan namasai, pos roha nasida, dang tadi konon mu nasida. Atami managabe apul-apul di nasida. Tuhan de batama nami moliate ma, di akka warta jemaat tikting nahubegi kami di bagasan minggu sadarion marsangak maguarmu Tuhan manangahape nanilani huriam di tonga-tonga ni huriamo nali Tuhan toktong maho marsangap di tonga-tonga ni akapagobasion atong di bagasan tikion upuji hupasangap kami guarmu di bagasan Yesus Kristus martangya kami amen. Tapuji ma tuhata laos tapasaha ma peliata. Di pasada holong nai salut na porsi ai na parjotu sada pakiri moni sanganda di Kristus
tatangya ko mapiliata tuadopan ni debata martangya kita. Ali debata manami na di Banua Gijang hodo haruruan ni saluhus lehona denggan. Dohok nasa uli basa nama ulitus. Upasatami masian na nilehon mi tuhami pilihan nami tuho. Sejalo mai gebe uap na khusus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti asa huparasya kami pilenon patipulhon harajamu di tonga-tonga ni huriam dohod di portibion buhay marohanami marhite-hite todim asalam hutadahami gudang ni sileng lehon mi tuhami asalam girgir hami madok moliate tuho marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami amin. Manami na di Banua Gijang, say pinarbadi ang magwarmo, say rong maharajonmo, say saut moloman ni roham di Banua tongon songan na di Banua Gijang, lehon matuhami sadarion hanguluan siapari, say sama dosa nami, songon panisa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami, unang hami togion tu panghujunan, palua mahami sian pangago. Ayo mahita di bagasan dame, tajalo pasu-pasu sian tuhata. Di pasu-pasu jala di rahmoti Tuhan de batama hita. Di sodako Tuhan de batama bohina tuhita jala asima rohana midahita. Di dopakon Tuhan de batama bohina tuhita. Jala di pasar homadamena tutod di tabe amin. Madihita saluna, Tuhan berkati, salam.